Бүгін бас ватқыш тапшыруында яңалықларының иң тырыш һәм иң үткен журналистлары қатнаша. Ғүммән актив, тырыш, үткен һәм үҗәт булмасаң, ғүммән хәбәрләрдә эшләп тә булмый инде ул. Үстән асқа 12-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Лилия Сыманнар гаиләсеннән шәшәкле үсемлек. Русчасы рябчик Эдуарда дип атала. Лунный цветок. Айгөл. Ой, гел әлбәттә. Жайлы гына, вады гына. Ядырыс, игіз басыз мәкен. Бәдіріктен вады ген болсағыз. Білген болыр едік. Оны олай жеңілгенә болса баш отқыз бұл бұл бұл. Мәдәни шараларға бік көпір ебіз туры эфирларға. Онда әлбәттә бетінде, мәселен, сағат 6-да башланды дей, ұт сүне, біркім тауышланмый. Иманда фонарының, оператор фонарын яқтыртып, дүбірдетіп тамашашыларының көзіне деп әйтем енді. Біз басып тұрабыз, әлі қышқырып-қышқырып текст әсілейбіз. Біз енді тұршабыз тауышына біраз тұнышырақ сүйлерге. Әмі артта ұтырушылар бары бір бұрылып бұлай, екіндірек сүйле күзелі деп қобырға қатыртып тұралар. Оларға бұрылып әйтіп те бұлмай. Біз енді олдан біраз кесет қойырға тұршабыз енді қазір сүйлейшек. Біз енді ғафу етігіз енді бір минут қына төзігіз деп. Ну, тіртіп тұралар бары бір ондай шырақлар болғаны бар. Мұхтарам тамашашылар, әгер де мен ашушынды уақиғаға юлығасыз екен, сіздің қоршыда ма, ене шәгізді ма, тұрдан тұры тапшыруға шығы үші Ранияны көресі екен, қабырғасына түртмәгіз, түртмәгіз. Таллар жырылап, шишмәлер шыңылап, енгілер юлағы зата. Таллар жырылап, шишмәлер шыңылап, енгілер юлағы зата. Нерві көзәнәклерінің нықлығын оларға тілер едім режиссерға, продюсерға, әм бош мәхарерге. Шынки хәбәрлер мен әтедізір қоран кішіге бошланып кетті, әлі оқырғы ішіліне тұрған сюжет, ол әлі монтаждағына болырға мүмкін. Шол арада кіші ішілей, әміне олардың шыдамлығы не дәрезде болырға тейеш, мен ол сюжет үлгірі әмі, еқ ма? Үлгірмесе нәрсе берігі керек? Шол мұнда секундлар қалет әміне олимпий спорт түрінде әкі бүк үлгірігі тейеш бүтін кіші бұл шырақта.